İşte karşınızda zombi gezegenler. Devasa yıldızlar şiddetle patlayıp süpernovalara dönüştüğünde çevresindeki her şeyi yok ederler. Ama bazen bu yıkımın enkazından yepyeni dünyalar doğar. Zombi gezegenler. 2300 ışık yılı uzaklıkta bir pulsar, Draugr, Phobetor ve Poltergeist adında 3 zombi gezegen barındırıyor. Ölü yıldızın yoğun X ışını radyasyonu ve pulsarın dönerken yarattığı titreşimli ışık, bu dünyaları tam anlamıyla uzaylı bir manzaraya dönüştürüyor. Bu gezegenlerde gökyüzü sürekli olarak pulsarın titreşen ışıklarıyla aydınlanıyor ve her anı bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünüyor.